Aqşam şerfiñiz hayırlı olsun! Efirde Zaman, bugün Qırım işğaliniñ 783-nci künüdir. Studiyada sizlerni Müslim Ümerov selâmlay. Qırımtatarlar tınç ğayıp ola bile. Bu aqta Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasında seslendirdiler. Toplaşuvda bugün Ukraina problemaları baqıla. Avropa Şurasınıñ insan aqları boyunca komissarı Nils Muyjniyeks halqara cemaatçılığını yarımadada insan aqları bozulğanında diqqatını eksiltmemege çağırdı. Emine Ceppar Ukraina informatsion siyaseti naziriniñ birinci muavini oldı. Böyle qarar Nazirler Kabinetinde qabul etildi. Ceppar vazifeden evel nazirlikte mesleatçı olaraq çalışa edi. Bundan da ğayrı, o jurnalist, prodüser ve bir sıra televizion programmalarınıñ müellifi oldı. Qırımda Emine Ceppar ATR telekanalında türlü programmalarnı alıp bara edi. Olarnıñ sırasında Mızmızlar ve Şerfe Fashion oldı. Ukrainada işğalci territoriyalarnıñ meseleleri boyunca nazirlik qurdılar. Yañı nazirlik Donbass, Qırım Muhtar Cumhuriyetini ve Aqyarnıñ qaytarılması içün quruldı. İşğalci territoriyalarnıñ naziri Vadim Çernış oldı. Evel o Donbass meseleleri boyunca devlet agentligine yolbaşçılıq yapa edi. 197 Qırım Muhtar Cumhuriyet qadısını hainlik içün işten boşattılar. Qararını Ukrain Yuqarı Şura deputatları qabul etti. Er bir qadınıñ boşatılması ayrı baqıldı. Ukraina Yuqarı mahkemesiniñ malümatına köre, Qırımda 492 qadı çalışa edi. 46 insan qıtaiy Ukrainağa köçti, 68 insan işten boşaldı, 276-sı işğalci akimiyetinen çalışmağa devam ete. Olarnı endi yaqalay bileler. İşçenko Vasiliy İvanoviç, Apellâtsiynıy sud Avtonomna Respublika Krım. Kurtuluşayev İsmail Caferoviç, Apellâtsiynıy sud Avtonomna Respublika Krım. Kapustina Lüdmila Pavlovna, Apellâtsiynıy sud Avtonomna Respublika Krım. 233 в цілому. Сьогодні Верховна Рада України виконувала важливу дію по покаранні зрадників. Шановні колеги, дякую за відповідальну позицію. Apiste bulunğan Ahtem Çiygoz oña qarşı qanunsız qarar çıqarğan qadını mesüliyetlikke celp etilmesini talap etti. O, öz muracaatını Rusiye Taqiqat komitetiniñ yolbaşçısı Aleksandr Bastrıkinge yolladı. Belli ki, qanunsız apiste tutuv qararını Ukrainağa hainlik etken qadı Redko çıqardı. Öz qararınen Ahtem Çiygoz, Ali Asanov ve Mustafa Degermencini esassız apiste qaldırdı. Lâkin biraz soñra qadı kollegiyası bu qanunsız qararını lâğu etti. Proшу вас дать указание о возбуждении уголовного дела в отношении судьи Верховного суда Республики Крым Редько за совершение в отношении меня преступления, предусмотренных статьей 293 Уголовного кодекса Российской Федерации, халатность и статьи 301 Уголовного кодекса Российской Федерации незаконное задержание, заключение под стражу или содержание под стражей и взять расследование данного уголовного дела под личный контроль. Nadejda Savçenko quru açlıqnı toqtattı. Böyle haber tünevin Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko mabus ile keçirgen telefon muzakeresinden soñ belli oldı. O tek quru açlıqnı toqtatıp, suv içip başlaycaq. Şimdi Ukrainada yaqalanıp on dört yılğa cezalanğan eki Rusiye GRU hadimini Savçenkoğa deñiştirüv meseleleri çizile. Ukrain uçucını ise Rusiyede 22 yılğa cezalandı, onı Ukrainada şarqında eki Rusiye jurnalisti ölüminde ve sanki Ukraina-Rusiye sıñırını keçkeninde qabaatladılar. Ну, я настроен скептически пока, потому что мне кажется, что со стороны Путина это игра определенная, он пытается выиграть время. Безусловно, Савченко отпустит. И переговоры, которые идут уже достаточно между Порошенко и Путиным, они дадут свой результат. Но там есть препятствия не только политического, но и процессуального толка. Приговор Ерофеева и Александрова вступает в силу через 30 дней. И только тогда Порошенко, как я понимаю, собирается помиловать Ерофеева и Александрова с расчетом, что Путин помилует Савченко, и это даст возможность их обменять. Но пока российская сторона публично не заявила о том, что у нее есть алгоритм, который они согласовали с Порошенко относительно Надежды Савченко. Российская сторона ни разу это публично не подтвердила. Ни сам Путин, Ни его пресс-секретарь Песков, никто не сказали о том, что договоренность достигнута. Поэтому, с одной стороны, я поддерживаю усилия Петра Порошенко, который предпринимает их для того, чтобы освободить Савченко, но осознаю, что до этого еще очень много надо пройти. То есть речь идет не о неделях и не о днях об освобождении Савченко. Это займет, может быть, месяц, может быть, больше. Rusiye küçleri Herson vilâyetinde kütleviy aktsiyalarnı teşkil eteler. Ataman köyünde olar Qırım ile sıñırında vaziyetini nazaret etken asker cemiyetiniñ bulunmasına qarşılıq bildirmek içün yerli sakinlerini narazılıqqa çağıralar. Yüzden ziyade insan Qırım memuriy sıñırında yerleşken Ataman adlı köyde mitingge çıqtılar. Olar göñülli batalyonlarğa qarşı çıqışta bulunalar ve tam olaraq rus separatistleriniñ tezislerini tekrarlaylar. Що село Сиваш і село Тамань, мол, будуть розформіровувати, і тут буде військова база. Я, я дуже, я, це, це бред. Mitingge çıqqanlarnıñ spikeri yerli iş adamı Valeriy Kablük oldı. Keçenlerde o, Partiya regionov azalarınıñ ve Qırımğa qaçqan Geniçesk rayon sabıq memuriyetiniñ başı Seytumer Nimetullayevniñ işançlı insanı edi. Они работали, когда летят пули. Как я буду смотреть их родителям? На сегодняшний день предприниматели, которые занимаются этим, приостанавливают свою деятельность. Miting iştirakçileri israr eteler, yaqında Novoalekseyevka qasabasında olıp keçken terakt regionda abluqanıñ bitkeninden soñ sıñırdaki vaziyetni nezaret etken asker şekillendirüvniñ bulunmasınen bağlaylar. Мы здесь находимся для того, чтобы защитить целостность Украины. Я анализирую ситуацию, анализирую ситуацию. Смотрите, взрыв в Новоалексеевке, в тот же день стрельба в Новотроицке, потом организовываются вот такие мероприятия здесь. Что происходит? Что происходит? Не надо связывать это все в одну кучу. Ось кажуть, у Чонгарі багато чужих людей. О, не зрозуміло, звідки вони. Хто Ось каже? кажуть, що сільрада е, уже веде мову про те, щоб нас віддати оцьому кримсько-татарському об'єднанню. Geniçesk rayon devlet memuriyetiniñ muavini Aleksey Sışenko tahmin ete, mitingniñ keçirilüvi içün separatistler para tölediler. Maqsat sıñır territoriyasında olğan vaziyetni daa da kerginleştirmektir. Митинг, э, с моей э, точки зрения, не более чем э, провокационный процесс, не больше, не более чем провокация, которая призвана, значит, дать картинку либо же на Россию 20, либо на телеканал Россия 24, значит, либо на другие какие-то провокационные каналы. Neticede aktsiya iştirakçileri Herson vilâyetiniñ memuriyetine Qırım sıñırında vaziyetni idare etmek içün muracaatta bulundılar. Gülsum Halilova, Almes Sali, Eldar Ismatov, Zaman, ATR. Rusiyeli cinayetçi taqımları ATO zonasında ücümini toqtatmaylar. Soñki kün devamında olar ukrain arbiylerine qarşı 23 kere ateş açtılar. Eñ faal çatışmalar Maryinka rayonında yüz berdi. Активність гібридних бандитських формувань зафіксована на Донецькому та Маріупольському напрямках. Вогневі удари з мінометів калібрів 120 мм загарбники нанесли в напрямку наших опорних пунктів поблизу Авдіївки, шахти Бутівки. А із калібру 82 мм в районах Ленінського, Опитного, Широкіного, Майорська, Бердянського і Мар'їнки. Найбільшу кількість обстрілів противник здійснив саме в напрямку Мар'їнки, де, окрім мінометів, по наших захисниках бойовики вели вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів стрілецької зброї. Всього у цьому населеному пункті здійснено 6 обстрілів. З метою протидії ворогу сили АТО змушені були 9 разів відкривати вогонь у відповідь, аби не допустити зближення бойовиків на небезпечну відстань із напрямків Саханки, Трудівського та Безіменного. Kiyevde açlıq qurbanlarınıñ memorialında hatıra aqşamı keçti. Aqşam devamında açlıqtan vefat etken ukrainlilerni ve sürgünlik qurbanlarını añdılar. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Qırımtatar ve ukrainlilerni bu tedbirde umumiy facia birleştirdi. Qırımtatarlarnı sovet akimiyeti sürgünliknen yoq etmege istegen olsa, ukrainlilerni ise suniy açlıqqa oğrattı. Люди добрые, да я вже му настрадались, да на, намучились. Ой. Упродовж квітня, травня, червня зафіксовано найвищу смертність українців, спричинену голодомором, коли в Україні щохвилини помирало 17 осіб, щогодини 1000. І щодня 25 тисяч. Bu vahşilikke 1944 senesi qırımtatarlar oğradı. Yarımadadan mecburiy şekilde 250 biñden ziyade insan sürgün ettiler. Hatıra tedbirinde çıraqlar yaqıldı. Bundan evel 1937 senesi kommunistler vahşicesinen bütün qırımtatar ziyalılarını qurşunğa tizdi. Семнадцатого апреля коммунистический режим уничтожил всю крымско-татарскую интеллигенцию. В 1944 году были крымские татары депортированы, в основном старики, женщины и дети. И эта акция была целенаправленной. Вновь теряй по вагонам родных, Вновь считай, кто остался в живых. Я хочу обо всем узнать, Чтобы внукам твоим передать. Doquz yaşında Ülviye Lilâ Bucurovanıñ Govori, otец, govori sürgünlikke bağışlanğan şiirini oqudı. O, öz ailesiniñ taqdirinen paylaşa. Onıñ bitası 1944 senesi halqınen beraber sürgün etildi. U neyi şe bulı şe dvi dvoye sestr ta odın brat. Ona odna vıdržala, a vsi a vsi nastupni vonı nı pomerlı vid deportatsiyi. Vonı bulı des, kak ya, po visim, po devyat rokiv bulo. Belli yırcı Elzara Batalova ise halq yırını bağışladı. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, Ey, güzel Qırım. Нас, крымских татар и украинцев, объединяет общего очень много. Одной из таких трагедий – это геноцид над нашими народами. Голодомор, который пережил украинский народ, и депортация, которую пережил крымско-татарский народ. Это страшные вещи. Не дай Бог, чтобы повторилось такое когда-либо. Teşkilâtçılarnıñ aytqanlarına köre, şimdiki vaqıtta da şarqiy qomşu ukrain ve qırımtatarlarnı tınç qoymay. Kommunistik rejimini Rusiye şimdi de devam ete. İşğalden soñ Qırımdan on biñlernen insanlar ketmege mecbur oldı, liderlerge ise vatanğa qaytmağa yasaq ettiler. Agressor şimdi de Donbassta cenkâver areketlerini devam ettire. Natalka Kalinka, Eldar Tarahtaş, Zaman, ATR. Savik Şuster ukrain bergi hızmetine şikâyet ete. Onıñ fikirince, bu onıñ haber vastasına kösterilgen basqıdır. Bugün söz serbestligi boyunca parlament komitetinde studiya temsilcilerini diñlediler. Komitet teklif etilgen rezolütsiyanı tasdıqladı. Rezolütsiyağa köre, mezkür hizmetniñ yolbaşçısı Roman Nasirov esabat azırlamaq kerek ve mustaqil kütleviy haber vastalar boyunca qanunsız qararlar boyunca komitet toplaşuvlarınıñ ötkerilmesi zarur. 2015 senesiniñ oktâbr ayında Devlet fiskal hızmeti Savik Şuster studiyasında teşkerüvler keçirdi. Neticede studiyanı 13 million grivna köleminde maliyeviy qanun bozulıqlarda qabaatladılar. Мы просим именно настаиваем на следственной комиссии, когда депутаты это рассмотрят, вынесут свое решение. Дальше, если мы виноваты, значит, пожалуйста, к нам применяются штрафные санкции согласно закону. Если это заказ, пожалуйста, Насиров не может возглавлять налоговую службу, будучи орудием исполнения, грубо говоря, наказания. До цього питання Комітет з питань свободи слова та інформаційної політики вбачає за доцільне звернутися до прем'єр-міністра України з приводу а, ігнорування засідання комітету е, Насіровим, а, з приводу ознак його можливих порушень законодавства України та тиску на незалежний засіб масової інформації Савік Шустер Студія. Е, е, З пропозицією розглянути це е, на рівні його як е, прем'єр-міністра. Звернутися е, до Парубія з пропозицією е, е, організувати звіт Насірова в парламенті і провести і третє рішення е, провести комітетські слухання щодо порушень Державної фіскальної служби і їхніх е, там незаконних рішень е, в- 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 щодо е, засобів масової інформації. Kiyevde Tamır halqı adlı filmniñ taqdimnamesi olıp keçti. Onıñ rejissörı qırımtatar aktivisti Veldar Şukurciyev. Aytqanına köre, esas maqsat tamır milleti etrafında olğan telâşnı açıqlamaqtır. Bunnen beraber leyhada tamır halqnıñ aqları bozulğanı aqqında tarif etile. Film üstünde Golos Krıma informatsion agentligi ve ekspertler çalıştı. Этот фильм, прежде всего, нужен нам, самим крымским татарам. Для чего? Для того, чтобы мы, мы не должны молчать о нашей проблеме, мы не должны молчать о нашем стремлении получить, э, получить крымско-татарскую национальную автономию. При, мы должны говорить об этом те мифы, те, те легенды, которые строятся вокруг крымско-татарской автономии, они, они абсолютно беспочвенны. Главное наполнение этой автономной республики Крым. Главное это, главное это мирное существование при полном соблюдении прав коренного народа, крымских татар. Ці фільми досить важливо показувати саме в різних регіонах України, де мало є обізнаності взагалі про корінні народи України, тобто про самих кримських татар. Особливо добре було б показати депутатам міських, обласних рад, сільських рад, які сьогодні навіть не уявляють про ці проблеми і фактично їх не знають. Jamala, Viktor Pavlik, İgor Zakus, Bogdan Gümenük ve diger caz yırcılar Üsein Bekirovnıñ taqdim kontsertinde iştirak etecekler. Bekirov Tetrarium toplumı taqdim etecek. Bu on yıllıq icadınıñ neticesidir. Kontsert aprelniñ 25-inde Kiyevniñ Atlas klubında ötkerilecek. Azırlıq merasiminden Elvina Seytbullayeva qayttı. Halq avaları caz şekilinde icra etile. Qırımtatar çalğıcısı Üsein Bekirov şahsiy kontsert ve Tetarium albomınıñ taqdimnamesine azırlana. Eser çalğıcınıñ tamırlarına bağışlana. Этот концерт я посвящаю нашему народу. Люблю свой народ, я патриот. И я это делаю, доношу людям, говорю о нашей культуре. Она достойна, и она это достойно заслуживает. On yıl devamında çalğıcı Üsein Bekirov müelliflik leyhası esasında muzıkal binanıñ temellerini qurdı. Buña onlarnen belli çalğıcılarnıñ celp etti. Amma kontsert tedbirinde on bir eñ meşur eserlerinden biri yañğıracaq. Soñki sefer o, beş yıl evelsi Qırımda çıqışta bulunğan edi. Özüniñ ustası olaraq babası Rizanı ayrıca qayd ete. O, cazğa olğan sevgini temelini aşladı. Riza Bekirov uzaq Özbekistanda Sado adlı etno-caz ansamblinde Enver İzmaylovnen beraber çalıştı. Üsein, babası izinen ketti. Известная песня Boyna и Qızılçıqlar, это с ансамбля Сато, как бы я просто хочу им как бы тоже отдать дань. Это первый татарский, крымско-татарский джазовый ансамбль, который это все начал делать. И вот я ориентировался на него, все детство его слушал, потому что мой папа в нем играл, да. И поэтому как бы я продолжаю делать это дело. Вот это. Halq nağmeleri facialı hatıravlarnen seslene ve yañı bir şekilde aks sedası, solo şekili, başqa üslüplerde de icracılıq imkânlarını yarata. Сьогодні будемо грати і частково мої коломийки, і інші програми, частини програм. Музика різних народів, які живуть разом, які є сусідами і дуже добрими сусідами, і добре відносяться один до одного. Джаз – це якраз ця музика, яка дозволяє розкривати з інших сторін цю музику, народну музику. А фьюжн – то, что я, собственно, люблю и слушаю, и это раскрывает меня как музыканта. Близка, потому что Усеин тоже из Крыма, как и я. То есть я тоже, в принципе, общался с ребятами, с татарами, и тоже приходилось слушать эту музыку и даже играть с, с ребятами. Jamala, İgor Zakus, Bogdan Gümenük ve diger belli artistler Üsein Bekirovnıñ taqdim merasiminde çıqışta olacaqlar. Anda çeşit halqlarnıñ nağmeleri yañğıracaq, episi caz şekilinde. Aprel 25 künü ise Üsein Bekirov tar dairede degil de, büyük mühlisler içün taqdim keçirecek. Elvina Seitbullayeva, Eldar Tarahtaş, Zaman, ATR. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Sizlerge eyi aqşamlar tileyim. Zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşmek üzre.